Inersimasut assammik arsaallutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Hotel Hvide Falk suleqatigalugu aallakaatinneqarpoq. Assammik arsarnermi nunatsinni pissartanngorniunneq Bank Nordicimik aningaasalerneqarpoq. GM Håndbold er sponsoreret af Bank Nordic. Aallarteqqippugut, tassalu unamminerit unnuk manna kingullersaat. Angutit unammissapput Nagdlunguaq Ilulissaninngaanniit aammalu N-85 Narsaminngaanniit. Tassani unammersuarnerni unamminerit 17-issaat, unamminerit 36-aasussaapput. Taamaattumik affai unamminerit anguniippagut. Atit aajukua Nagdlunguaq imatut arsartuarpoq: Nummer 1, Spilo Rasmussen. 2, Minik Rasmussen. 3, Karl Rosbach. 5, Jens Peter Rosbach. 7, Lars Møller. 8, Aqqalu Mathiussen. 11, Niels Jørgen Jensen. 12, Malik Gulager. 13, Peter Frederik Dagi Olsen. Jørgen Vetterlein, nummer 15. Nummer 16, Milan Olsen. 23, Peter Frederik Olsen. 27, Juulunguaq Vetterlein. 88, Bent Johnsen, sungiusaasoq Anders Kortsen. Taavalu N-85-ip arsartui ukuupput: 1, Ikkiaq Josenius. 3, Patrick Larsen. 4, Ulloriannguaq Kielsen. 7, Inooraq Lange. 10, Titus Fontaine. 11, Kilaasi Ludvigsen. 12, Louis Andersen. 14, Arne Simonsen. 15, Morten Nuku Hansen. 22, Gio Paulsen. 28, Per Søndergaard Bold. 52, Akkaaraq Olsen. 79, Pavia Peter Fontaine. Taavalu 87, Ulrik Mogensen. Sungiusaasoq Pavia Peter Fontaine. Dommeriussapput Qallunaat Nunaanninngaanneersut marluk. Uani allaqqanngillat qanoq ateqarneri. Immaqa pikanngaanniit paasiumaarpakka, ajunngilaq. Kisianni unammisussat piareerput aallartippullu. Nagdlunguami massakkut isersimaqqaartuupput siuaninngaanniit nummer 7, Inooraq. Naamik, ukua Peter nummer tigusimasagut. Ajunngilaq, aajukua Nagdlunguup arsartui isersimasut. Lars Møller, Bent Johnsen. Taavalu Jørgen Vetterlein, massakkullu arsaq tigusisoq, Niels Jørgen. Taavalu straffemik Benti isertitseriarluni. Massakkut iluatsippaa, taavalu målmandiuvoq Peter Rasmussen, arsartuullu ilagivaat aamma Minik Rasmussen, massakkut måleriassaaq nummer 88, Bent Johnsen. N-85-ip målimiittorivaa nummer 12. Bent Andersen. Assorujuk unammineq pingaaruteqassooq. Tassa uani pinngitsoorani Nagdlunguaq ingerlaqqinniassagunik ajugaasariaqarpoq, taavalu målinik arfinilinnit ajugaasariaqarluni. Taamaammat qanorluunniit inernera massakkut taasinnaanngikkaluarutsigu pissanganassooq. Tassalu taamaattumik kukkunaveersaaqqissaarnerit uani Nagdlunguup ingerlattariaqarpai. Nagdlunguarmiut måleriaraluarput, massakkut Patrick Larsen arsaq tiguaa, Arne Simonsen, taavalu nummer 15, Nuku Hansen, isuaniittoq. Tarroqqalaarakku Patrick Larsen, Arne Simonsen, Nuku Hansen, Patrick Larsen, Arne Simonsen, Nuku Hansen. Taavalu stregimiittuat Ulrik Mogensen, isuaninngaanniit. Måleriaraluarpoq nummer 15, Nuku Hansen, ja. Patrick Larsen, mianersoqqussummik tuumaarpoq. Tassa N-85-imi pingaarnertut arsartuupput Patrick Larsen aamma Arne Simonsen. Nagdlunguarmiut siammasinnerusumik arsartut tamarmik assigiinngitsunik piginnaasaqarput. Aamma pissanganassooq uani unamminermi qanoq inerneqarumaarnersoq, unammineq apeqqutaangaatsiarami pulja uani pulje 2-mi taaneqartartumi Nuuk tassani 3 pointeqqapput. Taava Nagdlunguaq massakkut 1 pointeqqalluni taavalu N-85 0 pointeqqalluni. Nuunnguaq aappassaa isertitseriaraluarami. Pilu Rasmussen, Pilu Tiitli. Qasaasu annappaa Lars Møller. Lars Møller isertitsivoq, Nagdlunguaq marloraartillugu. Haali ulikkaavilluni massakkut isiginnaartoqarpoq, kiangaatsiarniarunarpoq. Suu, tassa sualummik aamma arsaanneq sukkasuumik ingerlatillunga aamma arsaattut sukkasoorujussuarmik ingerlaseqattaarput. Joo, Patrick Larsen, Arne Simonsen. Iluatsinngitsooqattaarpaat, Stolke toqqissaqattaarlugu, Nagdlunguarmiullu kontrami saassussarnitut iluatsittarput, Milan Olsen. Taamaalilluni Nagdlunguaq pinasoraartippaat. Nagdlunguaq aallartilaajussarpoq, tassa pisariaqartitassani una kampi aallartilluassutigaa aamma taanna sungiusaasuisa neriuutigigunarpaat. Luku Hansen, Arne Simonsen, Patrick Larsen. Mianersoqqullugu takuneqarpoq. Juulik Vensala naat, suu. Suu. Patrickip. Iluatseriarniarunarpaa. Aallartinneq sakkortooq massakkut sukkasuumillu arsarneq. Luku Hansenip iluatsinngikkaa målmandip siumut Lars Møllerimut torrallavillugu tunniuppaat. Ilu taamatut sukkasuumik Larsikkunnut tunniusseriartornera iluatsilluartarpoq, miloriallaqqeqaaq ungasissumut arpattunut tunniussisarnermut taamatut. Aamma aallartikkamili annaqattaaginnaavippai. Apeqqutaangaatsiarniarunarpoq uani unamminermi målmandiat. Taava aamma taanna immaqa aallaqqaataaniilli kontra isumaqatigiissutaasimagunarpoq Nagdlunguami. Taamaattumik aallaqqaataaniilli atorpaat. Nummer 22. Kiu Paulsen. Taakku taavalu aamma træneriat. Taava Peter Fontaine. Taavalu nummer 3, Patrick Larsen. Kiu, Patrick Larsen, Arne Simonsen. Luku Hansen. Arne Simonsen. Lars Møller sissuilaartariaqassaaq. Taamatut arsami tunuaninngaanniit tigusigaangami. Dommerit taakku maluginiavittaramikku aallaqqaataaniilli. Joo. Straffe. Straffe. Iluaniikkami. Assortuivallaarnani immaqa dommerit aalajangiineri akueralugit pisaraanni imminut. Tassa massakkut una assorsuaq kampi piumagamikkit taamannak neriuppunga ajortussanngikkaat. Arne Simonsen isertitsivoq. Nummer 14. Naamik. Isertitsisimanngilaq imaat. Titarneq tummaqusaanngitsoq. Tummarsimavaa. Suu. Nagdlunguami Lars Møller, Jens Nielsen, Niels Jørgen Jensen, Jørgen Vestergaard, Jens Nielsen, Jørgen, Niels Jørgen Jensen, Bent Jensen. Arsaannik sanaliarpasipput, Christine. Aap, tassa Lars Møller aallartilluarpoq. Suu. Arsarnermi iserteriakkanik tamaasa iluatseqattaarpai. 5-1 Nagdlunguamut. Aamma taamatut illersuinertik Nagdlunguup iluatseqqaannassagunikku. Bent Jensen. Isertitsivoq. 6-0. Immaqa N-85 timeout-ittariaqassaaq. Arsarnertik aaqqinniarsarissagunikkut. Eqqaqqinnaarpoq Palle. Tassani uani, utaqqilaagallartigit. Aap. Stuaviilerteqqittooratta angreb sivitseqqinnerusariaqarpugut. Angisuukunuupput. Ila. Pulaqqinnialaaritsi massakkut avataaniileqqittooratta stuaviilertooratta. Eqqisseqqilluta taamatut sanallugu. Aftaleliilaaritsi. Qanoq iliornissassinni. Ammasukuluuvoq, ammaqattaarpaarineq, tassami. Eqqaamallugu. Kisianni de skal holde øje med dig. Massakkut utipallattarnissaq sukkanappaat timut taanna iluarsigineq aatsaat isertitsisinnaavugut. Målet, målet, assut. Aammalu, utipallattarpugut. Yes, teknikkikkut maani skærmerput ajutuulaarpoq. Arlaata teknikeri aaqqikkiartulaassavaa. Skærmerput qamikkami. Kisianni tassa N-85-ermiut eqqartorpaat sivisunerusumik arsarnissaq taavalu aamma siammasinnerusumik arsarnissaq. Massakkut teknikerput skærmerput qamilaaqqaarami kisianni ugguuna malinnaasinnaavunga Patrick, aatsartilaavissorpoq. Patrick Larsen. Arne Simonsen iluatsinngitsoortaqattaarpaa ippassaq arsaramik iluatsitseqattaarujussuarsinnarluni Juulut. N-85. Patrickimit. Teknikki aaqqeqqippoq. 6-0, minutsit arfineq-pingasut ingerlareersut Nagdlunguamut. Taama aallartinnissaq naatsorsuutigigaluaratsigu suli naligiinnerunissaa ilimagigaluaratsigu Nagdlunguaq assut piareersarluarsimavoq uanut, suu, uanut namminissaminut aallartilluaavillutillu. Forsvarimi unitseqqaavillugu unitseqqagamikkit, aamma inuit angingaatsiartut qeqqata tungaanut inissisimallugit nukittuut tassani forsvarimi illersuinerminni atoramikku. Målmandiatalu aamma tamaasa iluatsittaqattaarlugit. Titarneq. Lars Møller, Bent Nielsen, iluatsinngitsoq målmandip annappaa. Nummer 22, tassa Kine Poulsen. Aammalu Pilu Rasmussen. Pilu. Missaanni. Tiguartuaannavippai. Tassa pisariaqartitaasoq Nagdlunguup suli massakkut attakkallarpaat minutsit qulinngulerneranni. Nukup iserteriaraluarpaa. Pinngitsooratik una ajugaaffigalugulu målinik arfinilinnik ukua siuttuugallartut, Qaangissagunik. Ajunnginnermi inissittussaassagamik. Joo. Puljemi nummer et-inngussagunik taanna pisariaqartikkami. Minik Rasmussen. Nagdlunguaq marluliaqataa. Målmandip tassa marluliaqatigivaa. Massakkut Arne Simonsen, Patrick Larsen, Kiu. Qanormaa Kiu kinguliaqarpa Poulsen. Patrick Larsen. Arne Simonsen, Nuku Hansen. Arne Simonsen, Patrick G. Malunnarpoq aallaqqaataaniit Nagdlunguup forsvarimi tigumminnera taanna iluatsittorneq. Tassa piareersarluarsimaffigigamikkit periuserisartagaat sangoriartarfii sukkut assissanerlugit imminnut ikioqatigiillutik forsvarimi 6-0-erlutik matoqqaavikkamikku massakkut illersuineq iluatsilluavippaat. N-85 arlaatigut systemiliortik ammarniarsarisariaqarpaat ataasiakkaartut arsarfiginiarunikkit iluatsissinnaanngilaat Nagdlunguup taama forsvaria pitsaatigisoq. Nagdlunguup tigoqqippaa. Jens Jørgen Jensen, Jørgen Wetterlein. Jørgen Wetterlein, isertitseriaraluarpoq Kiu Poulsen tiguaa, Arne Simonsen. Arne Simonsenimit Patrick Larsenimut. Patrick Larsenimut iluatsillugu. Massakkut minutsit aqqanillit ingerlareersut aatsaat N-85 uani unamminermi isertitsivoq. Tassa sakkussaasut ilagivaat sukkasuumik arsarneq, taavalu aamma arsaqatigiinnertik ataqatigiittumik ingerlatissallugu taamatut Nagdlunguamut unammillerniassagunik, Nagdlunguaq assorujorujuk ingerlalluarpoq uani arsarnermi. Bent Nielsen, Niels Jørgen Jensen, Jørgen Vesterlein, Niels Jørgen Jensen, Bent Nielsen. Systemiliorniartik massakkut arlaannik piareersarput, qeqqaniippoq Milan Olsen, taavalu isuani Lars Møller. Lars Møller arsiguaa Bentimut. Bentimut aamma isertillugu. Qeqqallaavillugu. Arne Simonsen. Arne Simonsenip isertitsivoq. 2-8. Bent Nielsen, Niels Jørgen Jensen, Jørgen Vesterlein. Overgang massakkut systemiliulerput. Takoriartigu Lars Møller aallarpoq. Jørgen Vesterlein. Bentip Milan Olsenimut. Milan Olsen stolpe toqqusaarpaa kisianni anillannerani Nagdlunguaq tigoqqillugu. Minik Rasmussen, Niels Jørgen, Bent Johnsen. Jørgen Vesterlein. Lars Møller, qummorui pisissinnaavoq aamma. Timaatigut ajakkamiuk Arne Simonsen, nialersoqqussummik tunineqarpoq. Tamakkutoorlugu qaaserami. Aap. Nuanniusaarpoq aajukua. Tassa minutsit. Forsvarimi tigusiartualaalerpoq soorlu Narsarmiut. Aajuna massakkut takussavarput. Niels Jørgen, Bent Johnsen. Arlaannik sumilertorniarpasippaa Bentip. Milaniunngikkuni maattu isigerpaluppoq. Tassa taanna aavaasilimmi Naleraq tunuaniileramiuk. Nuku. Aap. Nuku Hansen. Morten Nuku Hansen. Mianersoqqussummik tunineqarpoq. Aap, imminnullu aamma. 8-2, Nagdlunguamut, minutsit 14-issaat ingerlavoq. Milanni. Ai, straffe. Tigummigamigit iluani. 2 minut. 2 minutsimillu naleqarpoq. Nummer 4, tassa Ulloriannguaq Kielsen, 2 minutsit anisitaavoq. Ulloriannguaq forsvarimi atornerusaramikku N-85. Taava Bent Johnsen illuatungaani nummer 12, Louis Andersen, kilamituani ajugassava. Bent Johnsenip iluatsigippaa. Ippassaq Louis. Qulaaluarluni. Ippassaq Louis Andersen ippassaq arsarluavikkami. Unamminerminni Nagdlunguarmiut aamma statistikkersimagunaramikkit sukkut isertitsivigissanerlugu. Una aamma assut isiginnaarluarsimavaat. Nalunanngitsumik tamanut aallaqqaataaniilli aallartereernissaq pingaaruteqartorujuusimagunarami holdimut. Nagdlunguup taanna aallartikkami iluatsippaa. Tassa Nagdlunguaq assorujorujuk oqaatigisarpaat ikumareerlutik, taamatut piumassuseqartut aallartinnatik assut iluatsippaat. Holdi tamarmik taamatut malunnarpoq, ajugaarusussuseqarluni taamatut piumassuseqartut aallartittut. Massakkut dommerit talitik qullarpaat. Siggaliippoq, måleriartariaqarpoq. Illuatungaatigulli. Nagdlunguup kontraartartut assorujuk sukkapput. Målmandiatalu. Illuatungaani Minik, illuatungaani Larsi. Tassa målmandiatalu aamma miloriussisarnera. Assigiimmik arlaat takuinnartarpaa toqqarlugulu kimut tunniutissanerlugu, taanna iluatsippoq. Narsarmiut massakkut periarfissarsiorput. Patrick Larsen. Tunuaninngaanniit tigummineqarmat Niels Jørgen Milaanni. Milaanniuna. Milaanniuna. Milaannimuna tunuani ajakkaa. Aap. Immaqa Kiak manna. Tassa qeqqaniittoq aamma taakku ilungersungaatsiartussaapput forsvarimi. Taakkununnga immaqa aamma naggataani naleqalaarsinnaassooq. Qanoq forsvarimi assersuineq. Tassani sakkortunerugunarami qeqqata tungaani. Aap, isertitsillugu arsaq. Olsen isertitsivoq, taamaalilluni Nagdlunguaq aqqanilaarpoq, isikkannilaarpoq. Narsarmiut suli marloriaqqasut minut 16 ingerlareerput. Patrikki iluatsinnissaa pileramiuk paarlatsippoq, nummer 28 iserpoq, Per Søndergaard Bold, N-85-ip arsaq tigoqqippaa. Kiu Poulsen, Per Søndergaard Bold, Arne Simonsen, torrallavillugu arsarnertik ingerlakkamikku ataqatigiinnerusumik sivisunerusumillu taamaalillutik ammarpaa forsvarit. Nagdlunguaq massakkut arsamik ingerlatsivoq. Qanoq? Nagdlunguaq. Aap. Arsamik ingerlatsivoq taanna aamma sanasaqattaarnerat. Lars, naamik, kisimiippallaalaartorlu. Pinngitsoorani tassa ikioqatigiinnikkut una arsarneq ingerlatinngikkaanni suleqatigiinnikkut pinngitsoorani iluatsittariaqarpoq unammisumut. Aamma oqinnerulluni. N-85-imi arsartoq nutaaq isersimavoq nummer 52, tassa Akkaaraq Olsen, massakkullu tunniuppaa Per Søndergaard Boldimut, taavalu Arne Simonsen, Per Søndergaard. Arne Simonsen. Arne arsarnermik tigoqqikkiartuaarpaa, ippassaq assorujussuaq aamma arsarluarnikuugami unamminerminni. Ippassaq. Timeout Nagdlunguamut. Aap. Tassa utaqqilaarit timeout. Aap. Usertusalaarsinnarlugit. Hey, hey, qalaatip. Hey, hey. Forsvari siulliuvoq, forsvari siulliutiinnavissuarsi. Allanngussanngilaq, allanngortoqassanngilaq. Kingusinaaqattaalerpugut, siuarpallaaqattaaleratta, bevægelserallaratta ajunngilaq, ila sanimut nikittaqattaarluta, siumut nikittoqaqattaalermat tunuani ingerlasaqattaarluni ammartaqattaalerpugut, allanngortoqassanngilaq, ila taamaallaat bakkit nikilaartassapput, qeqqaniittut blokeritut ninngakanniinnassapput. Sillimaffigiviarpus, naa, imaluunniit Piitsi. Illit inerniiginnassuutit. Aappi. Sillimaffigaa. Niels Jørgen. Aap, aajuna. Uani Takip pingaartillugu arsartunik oqaluuppai. Illersuineq allanngortinngivillugu. Taarsiivoq marlunnik. Sanimut arsarnertik illersuinertik ingerlattaqattaartassagaat siuaqattaaratik, siuaqattaaraangamik tunuata tungaatigut iluatsitsisoqalertarmat. Massakkut Nagdlunguami arsartut marluk nutaat iserput, tassa nummer 3, Karl Rosbach, taavalu Peter Frederik Olsen Taki, stregimut pulalluni, veteranertai. Massakkut iserput. Iluatsinngilallu saassussinertik. Naluara taarsiiaarnersut. Arne Simonsen. Arne Simonsen, måleriaraluartoq Peter Rasmussen. Oqattaavillugu tiguvaa. Bent Jensen. Jørgen Vesterlein. Karl Rosbach. Bent Jensen. Arlaannik Kaali sananiarluni ilani oqaluuppai. Minutsit 18 ingerlareerput, Nagdlunguaq isikkanileraaqquvoq N-85 sisamaraarput. Soorunalimi aamma anersaartortitsinertik iluaqutigilaassavaat. Taarsiinermikkut Nagdlunguup. Taamaappoq. Piitip måleriarnera Patrickip, qanormaa. Kaalip kontra asserlugu. Louis Andersenip tigulluarpoq. Målmandip anneqattaarpai massakkut. Nagdlunguarmiut ataqatigiikkunnaarami arsarnerat. Tassa uani immaqa sukkavallaamik paarlaalaarput kisiannimi aappaatigut anersaartortitsinissaq taanna pisariaqarpoq. Tassa taanna massakkut unammeriaaseq Kalaallit Nunaanni ullut tamaasa ataaseq taamatut sakkortoorujuk unammisaqattaarneq qasunartorujuusarami taamaattumik taamatut pausertitsisarneq iluaqutaasarpoq. Tunniunnerlummassuk massakkut Nagdlunguarmiut tigoqqippaat. Karl Rosbach. Karl Rosbachip assut taki takkiffigunaraluarpaa, Jørgen Vestergaard isertitsivoq. Tassa kiisami Juulup iluatsippaa. Fontaine. Toqqissaqattaartoorunaramiuk. Nummer 4, napasua. Ulloriannguaq Kielsen qeqqani aqutsisunngorpoq. Arne Simonsen qasuersaartinneqarpoq. Ulloriannguaq Kielsen, Nuku Hansen, Ulloriannguaq Kielsen. Taamatut kisimiilluni iluatsissinnaanngilaa målmandimut taama attaatigisumik. Una inuusuttuarannguaq. Nummer 8. Aqqalu iserpoq. Nummer aamma 8, Aqqalu Mathiussen. Tassa inuusuttuarannguit aamma Nagdlunguami siunissami immaqa takusartaligassarput isertitsiarpaa. Niels Jørgen Jensen, Karl Rosbach, oqaluupput arlaannik misiliiniartik. Ataqatigiissaartariaqaqqileramikku arsarnertik. Niels Jørgen Rosbachimut, skadimut. Karl Rosbach, Niels Jørgen Jensen, arsarneq ammalerpaat illersu. Aqqalu Mathiussenip aappassaa tassuuna iluatsingajakkaluarpaa. Per Søndergaard bold. Pilo Rasmussen, ajornai. Uani ajatsigami, Juulunnguaq ajatsigami, dommerip taanna ajatsinngilaa, taamaalilluni 2 minutsinik anisitaavoq. Tamakku sissuigassat immaqa aamma pinngitsoorsinnaagaluarput arsaq pineqartinnagu. Iluttaa attortoorlugu taamatut ulorianarsinnaasut dommerit tappiffigisorujuusaramikkit. Soorlu unamminerup siuliani oqartugut. Attornagu ingerlatiinnaraanni imminut akilersinnaanerusarpoq. Aamma Nagdlunguaq paarlaavoq massakkut, nummer 5, Jens Peter Rosbach, iserluni. Niels Jørgen Jensen, Karl Rosbach, Jens Peter Rosbach. Taavalu Niels Jørgen Jensen. Karl Rosbach. Isuanut. Lars Møller. Lars Møller, ullumikkut aallartilluarluni ingerlalluarnissorpoq. Tassa qulaatsisungarlugu målmandi isertippaa sukkavallaanngikkaluartugu. Nuku Hansen. Illuatungaasigut aallareertaraluarpoq uani eqqarsartussaarneq. Kisianni tassa, målmandiata. Kisianni tassa ammartaraluarpaa målmandiata tigoraannaasserpoq. Alluarpallaarpoq. Jens Jørgen Jensen alluarpallaarpoq. Per Søndergaard Bold, taavalu Ulloriannguaq Kielsen, qeqqani nummer 14, Arne Simonsen, iserpoq. Arne Simonsenip Ulloriannguamut. Isuanut Nuku Hansenimut, Ulloriannguaq Kielsen, Arne Simonsen. Arsaqarani ingerlalluni iluatsilluarpaa. Avalappallaartuulaarami Nagdlunguup illersuisumi takit aatsaannguaq oqaluukkaminga avalattassanngitsoq namminneq avalappallaartuulaartut noqqutsipput. Niels Jørgen Jensen, Karl Rosbach. Aamma. Ai, Lars Møller. Lars. Lars Møller, suu, sukkavoq. Suu. Arsarnermi ilaajartorput massakkut N-85-ermiut. Per Søndergaard tamakkeqqippoq. Isuani Ulloriannguaq, Per Søndergaard Bold. Paatsoorput. Paatsoorput, aappaa siumut aallartoq. isuanut aallassanilualu tuneriaraluarpaa Karl Rosbach. Jørgen Vetterlein. Nå. Målmandiata toqqassaavissuaq annappaa Kio Poulsen. Aamma iluatsinngitsuulaarluni. Isertussaagaluarami taamaattut N-85-ip uani arsarnermi angummanniassagunik taamaattut akisulaarsinnaavaat taamatut iluatsinngitsoortarunik kisimiillutik saassussinerit. Karl Rosbach, Jørgen Vetterlein, Niels Jørgen Jensen. Assut qeqqanut stregimut tunniusserusuppasippaluarpoq. Jørgen Vetterlein, Juulinnguup iluatsinngillugu isertippaa. Sukkaqittalaarsinnarluit. 14-5. Minutsit aajuku 24 ingerlareerput. Tassa nalunanngitsumik eqqarsarluarneq uani imminut akilerallarpoq. Aamma Nagdlunguup taanna ingerlatiinnissaguniuk immikkoortup aappaani pinngitsoornerup paarisariaqarpaa taanna arsarneq. Taamaakkami. Eqqissisaavoq dommeriat sakkortuallaalaartumik pissusilersornissaa aamma ilaatigut mianerineqartariaqarami. Sissuertariaqarput, akisuallaalissanngippat. Kåre Kielsen, måleriaraluarpoq, Jens Peter Rosbach. Tassalu iluatsillugu. Kammalaataa taakku nuannapput imaannaanngitsoq. Maannakkumut. Suna tamarmi Nagdlunguamut iluatsippoq. N-85 målmandertik taarserpaat nummer 1. Ikkiaq Josenius iserpoq. Arne Simonsen, Luka Kuk. Arne Simonsen. Jørgen Vetterleinip assissuilaartariaqassaaq, aavaasileqareerami. Nummer 52, Akkaaraq Olsen. Aana Luku Hansen, taavalu Per Søndergaard. 2 minut. Tassa taanna sissuilaartariaqassaaq. Tassa arsartut malittaramiuk, tunuaninngaanniit iparaannagassanik malittaramiuk taanna sissuertariaqaramiuk. Taava Nuku Hansen massakkut strafferluni misiliissaaq. 2 minutsertipput Nagdlunguarmiut. Nuku Hansenillu iluatsippaa. N-85 arfinileraarpoq, Nagdlunguaq 15-eraaqqasoq, minutsit 26 ingerlareerput immikkoortup siullermi. Arsartuulluni assut kiagunarpoq. Uagut issiaannaraluarluta aamma naamik uatsinnut kiaqangaatsiarami. Lars Møller, Karl Rosbach, Niels Jørgen Jensen. Niels Jørgen Jensen. Ataatsimik ikinnerugaluartut. Iluatsippaat. Lars Møller. Lars Møller aallareeruni. Målmandiata assut. Pingaaruteqarpoq ullumikkut. Arsarneq arriillinngivillugu ingerlalissaannik. Pilup apeqqutaasorujuuvoq ullumikkut aallartinnermi Nagdlunguami tunioraanera kusanarpoq. Manna tikillugu. Tassa Pilu massakkut arsarluarnerpaat taasariaqarpoq. Aallaaviit tamarmik Piluminngaanneerput. Måli pingaarutillit. Aamma. Aamma. Tassa immikkoortoq siulleq iluatsivissortutut taaneqarsinnaavoq. Forsvarimilu, angribimilu, kontrat uani palli immaqa qulit iluatsipput. Tassa kontrarpaalussuit iluatsippaat Pilup tigusaqattaaginnaavikkamigit. Taava miloriussai ajunngitsumik tuttarlutik. Tassa. Aamma. N-85-ermiut Lars Møller unitsinniarunikku arsaq annaallugulu asserlugu arlaatigut unitsittariaqarpaa taamaanngikkunik målmandi miloriussiniartoq saavani asserlugu miloriussinissaa assersortariaqarpaat målmandiminngaanniit tuniorarneqartoq amerlanermik. Taamaattumik målmandip annaassigaangat miloriussiniarnera asserlugu imaluunniit taavalu Larsi aamma arlaatigut iliuuseqarfigalugu forsvarip qaninnerusup assersinnaavaa taamatut arpannissaminut periarfissamik akornusersorlugu. Uani immaqa aamma N-85 allannguisinnaagaluarpoq uku qanoq takoreerpaat. Arlaatigut sukkut Nagdlunguaq sanisaqattaarpat naluara killeqannik nalilersinnaanerit taanna. Nagdlunguarmiut aamma forsvarimi assorujussuaq arsarluarami. Nagdlunguarmiut aamma massakkut arsartut nutaaq aajuna isersimavoq, normua ersinnginnami. Nummer 23. Tassa Peter Frederik Olsen. Peter Frederik Olsen marluk uani arsaqataapput. Lars Møller. Larsip iluatsinngikkaa. Arne Simonsen. Nummer 1. 30 sekundit kisernerupput. Arfineq-pingasut isertippaa N-85-ip. Nagdlunguaq 19-eraartoq. 20 sekundiinnanngorpoq muminnissamut. Lars Møller ullumikkut imaannaanngilaq. 20-8. Naa, sunaana toortarpiuk uani? Una qanittoortaa massakkut tassa immikkoortoq siulleq naammassivoq. Anden halvleg aallartileriarpat takkuteqqissuugut. Una uani qanoq. Inersimasut assammik arsaallutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Hotel Hvide Falk suleqatigalugu aallakaatinneqarpoq. Assammik arsarnermi nunatsinni pissartanngorniunneq Bank Nordicimik aningaasalerneqarpoq. GM Håndbold er sponsoreret af Bank Nordic.